Webafowethu okwenziwe uMthandeni SK-ke laphana-ke akujwayelekile futhi-ke abaningi basalokho bekuthuke njalo emcimbini wakhe osemdletsheni-ke laphana-ke siwazi kahle ukuthi-ke iwona umhla ka-3 lo bekade ekhulume ngawo. Lo mcimbi utheleke iy'nsizwa ey'hlonishwa kakhulu endimeni-ke noma ey'hlonishwa kakhulu-ke lapha-ke embuthweni wamabhinca. Sikhuluma-ke ngoSikhakhane Mfoka Mavava-ke laphana-ke kwaphinde kwatheleka iy'nsizwa ey'ningi ey'suka koMpumalanga nakuy'suka kwezinye iy'ndawo-ke nezisuka ngisho-ke koGoli-ke nakho likhona-ke la e-KZN-ke laphana-ke. Kodwa-ke nakho-ke okubalulekile uMthandeni SK-ke njalo lo mcimbi wakhe uma ufika uguqa phansi ngamadolo ukubuka zonke iy'hlwele akhuleke athandaze abize igama likaJesu njengoba aphinde wakwenza futhi-ke lokhu. Sikhumbule ukwenzile-ke last year-ke laphana-ke onyakeni esiphuma kona-ke ka-2025-ke waguqa phansi ngedolo wathandaza wabiza umvelinqangi ukuthi-ke lo mcimbi sengazuthi-ke ungaba impumelelo. Ekwenza lokhu-ke ngalo ilanga lo mcimbi uphindile-ke futhi wakwenza-ke namhlanje-ke lokhu-ke waguqa kukhona bezindaba kukhona wonke umuntu waphinda futhi wabiza igama likaJesu ecelela-ke lo mcimbi wakhe-ke okuyisama experience-ke laphana-ke elaphana-ke eMkhaliphe. Siyabona bayatheleka abantu ama-convoy ey'monto ey'shawulayini ebheke khona emdletsheni-ke laphana-ke abantu bangena ubuthaphuthaphu. Thina-ke sikuthatha sikubeka njengoba kunjalo la kwisiqiniseko esemedia-ke sifuna ukwenza show ukuthi-ke noma kukuncane noma kungakanani uyakuthola kodwa nakho okubalulekile kufanele ukubambe ukuqala izinto ngomthandazo. Akusho mina kusho abantu ey'nkundleni zokuxhumana abancoma isenzo sikaMthandeni-ke naye uMthandeni esenze public isenzo sakhe eguqa phansi nabantwana bakhe abancane ethandaza ecela uNkulunkulu ukuthi make wenze lo mcimbi ube impumelelo. Mabaphepha abantu, mabahamba abantu bejabule ngempela. Bafowethu, hayi ilezi ezikuphathele zona. Siyabuya nezinye hlala khona la ekhaya.